بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чара гьечӀохъе букӀиналъе гӀоло гъов султӀанас яги жиндихъ къуват бугев чияс тарав агьлулъун гьечӀев дибир тараб мехалъ гьагъаб хӀукму бихьанхъулин абун гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана цо хасаб мазгьабалда имамасда нахъвихьарав чийин абунани, ай гьев дибирин абунани, жинца жиндир хасав имамасул мазгьаб толарев, гьебги тун цогиялде унарев, гьесие гьечӀин абун, жиндир имамасул къагӀидаби жинда хьай гуронани. Гьединго нехеца цӀалана цингийин абун, султӀанас кафурав чи гъов вугонанигицин, яги жиндихъ къуват бугев чияс агьлулъун гьечӀев чи дибирхиялъе гьев дибирлъун тананани, мукъаллидасда рехьон, ай цо хасав имамасда нахъвихьарав чи тананани, яги жагьилав чи тананани, яги Аллагьасе гӀасилъулев чи тананани, гъосда хьайгун цадахъ гъов фасикъав вукӀиналда рехьаралдалъун, ай султӀанасда яги къуват жиндихъ бугев чиясда, гьеб мехалъ гъос гьабураб хӀукму гъос гъов дибирлъун тейи бихьанхъулин абун, гъова гӀадилав Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев имам ватананиги бихьанхъулин абун, гъов султӀанас яги къуват жиндихъ бугев чияс гьабураб хӀукму. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: فينفذ قضاء من ولاه للضرورة ولئلا تتعطل مصالح الناس. Цингийила гъов султӀанас яги дов къуват жиндихъ бугев чияс дибирлъун тарав чиясул хӀукму бихьанхъулила чара гьечӀохиялъе гӀоло, гӀадамазул маслахӀатал чӀорого хутӀичӀого рукӀиналъе гӀологи, гъов султӀанас яги гъов къуват жиндихъ бугев чияс тарав дибирас гьабураб хӀукму бихьанхъулила. وإن نازع كثيرون فيما ذكر في الفاسق وأطالوا وصوبه الزركشي. ГӀемерисел гӀалимзабаца дагӀба бананигицин рехсон араб жоялъулъ, Аллагьасде гӀасилъулев дибирасул хӀакъалъулъ, ай чара гьечӀохъе гьечӀин абун, гъосул хӀукму бихьанхъуларин абун дагӀба банананигицин, гъоз дагӀба баялъулъ халалъи гьабунила, ай гӀемерисел гӀалимзабаца гъодинан чара гьечӀохъе гьечӀин абун, гъосул хӀукму бихьанхъуларин абун, Аллагьасе гӀасилъулев дибир дибирлъун тананани. Заркаши абулев гӀалимчияс гьеб битӀараблъунги гьабунила, ай чара гьечӀохъе гьечӀин абун, гъов Аллагьасе гӀасилъулев чи дибирлъун теялъе. قال شيخنا: وما ذكر في المقلد محله إن كان ثم مجتهد. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, рехсон араб жо мукъаллидасул хӀакъалъулъ, ай цо хасав имамасда жив нахъвихьарав дибирасул хӀакъалъулъ. Гьеб бугила, ай дов султӀанас яги къуват жиндихъ бугев чияс тананани гъос гьабураб жо бихьанхъулин абураб жо. Гьелъул бакӀал бугила дова мужтагьид вугонани, гъоб улкаялда Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев чиги вукӀаго, султӀанас яги къуват жиндихъ бугев чияс гъов дибирлъун тананани, гьеб мехалъ гъоб бихьанхъулин абураб жо бугила. وإلا نفذت تولية المقلد ولو من غير ذي شوكة وكذا الفاسق. Гьединан гьечӀонанийила, ай гъоб улкаялда гьечӀонани Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босиялъул даражалде вахарав чи, гьеб мехалъ гъов хасав имамасда нахъвихьарав чи дибирлъун тейи, къуват жиндихъ бугев горев чияс гъов тананигицин бихьанхъулила гъос гъов тейи, гьеб хӀукму бихьанхъулел. Гьединго Аллагьасде гӀасилъулев чи горев тӀокӀав чи ватичӀонани, гьев Аллагьасде гӀасилъулев чи тейи, гьевгицин бевлила къуват жиндихъ гьечӀев чияс гъов тананигицин. فإن كان هناك عدل اشترطت شوكة وإلا فلا. Цингийила дова ватанани, ай цо улкаялда ватанани гӀадилав чи, ай Къуръан-хӀадисалдасан хӀукму босулев гӀадилав гьединав чи ватанани, цогидав тезе бегьизе ккананани, шартӀ бугила Къуват бугев чи гъов вукӀине гъов толев чи. Гьеб къуват жиндихъ бугев чияс танани горунани, гӀадилав чиги вукӀун, цогидав чи тезе бегьуларила, танани бихъанхъуларила гьеб хӀукму. Гьединан гьечӀонанийила, ай, гъова гьечӀонани гӀадилав чи, шартӀ гьечӀила жиндихъ къуват бугев чи вукӀине. Цогидав чияс, имамас бугонаниги гъов тананани, ай гӀадилав горев чи имамлъун, гъодинан тей бихъанхъулила. كما يفيد ذلك قول ابن رفعة الحق أنه إذا لم يكن ثم من يصلح للقضاء نفذت تولية غير الصالح قطعا. Ибну РифгӀатил рагӀийила. Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс абулеб буго, хӀакъаб жо бугин абун, гъоб бакӀалда ватичӀони, ай цо улкалда ватичӀонани, дибирхиялъе бегьулев чи, бегьуларев танани, чӀван къотӀун гьеб бихъанхъулин абураб жо, Ибну РифгӀатица абураб гьеб рагӀиялъ гьагъаб нехеца бицараб жо кьолила. Ай, гъова гӀадилав чи гьечӀонанани, шартӀ гьечӀин абун къуват жиндихъ бугев чи вукӀине, цогидас гъов тананиги бегьулин абураб жо, гьагъаб Ибну РифгӀатил рагӀиялъ гьединан кьолила, пайдалъун кьолила, гьехье баян абулила. والأوجه أن قاضي الضرورة يقضي بعلمه ويحفظ مال اليتيم ويكتب لقاض آخر خلافا للحضرمي. Бергьин абураб рагӀи бугила, хӀакълъунго чара гьечӀолъиялъул дибир. Ай, дибирхиялъе агьлулъун гьечӀо чи чара гьечӀолъиялъул дибирлъун тана. Гьанже гьев дибирасила жиндир гӀелмуялдалъун хӀукму къотӀилила, жинца бесдаласул боцӀиги цӀунилила. Гьединго гъос хъвазеги бегьулила цогидаб шагьаралда вугев дибирасухъе. Ай, цо чияс дагӀба бана гьав чара гьечӀолъиялъул дибирасда аскӀоб. Пуланав рикӀкӀада вугев чиясда тӀад жиндие кьезе боцӀи бугин абун мисалалъе босун. Гьав чара гьечӀолъиялъул дибирас аскӀов гъов рикӀкӀада чиясда тӀад гьав асухъ вачӀарав чиясе кьезе кколеб боцӀи букӀингин нугӀзадалъун чӀанани, гъов дибирасе бегьулила гъов рикӀкӀада арав чи вугев шагьаралда вугев дибирасухъе хъвазе, гъосухъа гъоб тӀубазабизе вукӀине гъов рикӀкӀада вугев шагьаралъул дибирас. Гьединан хъвазе бегьулел. Амма ХӀадрами абулев, нехер мазгьабалъул гӀалимчи ккола гьев, жив 600-абилеб гьижриялъ гьавурав, 676-абилеб хварав. Гьес абулеб буго, дибирасе гьечӀин абун, ай чара гьечӀолъиялъул дибирасе гьечӀин абун, жинца жиндир гӀелмуялдалъун хӀукму абизе. وصرح جمع متأخرون بأن قاضي الضرورة يلزمه بيان مستنده في سائر أحكامه ولا يقبل قوله حكمت بكذا من غير بيان مستنده فيه. Нахъа рачӀарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ баян абунила, чара гьечӀолъиялъул дибирасда тӀалъулин абун, жинца гьарулел хӀукмабазулъ жинда цӀехананани, жинца мугъчӀвай гьабула бугеб жо баян абиз, жинца нугӀзал рукӀиналдалъун жинда аскӀов чӀезеги чӀун, гьединан дица хӀукму абунайин абун, гьединан баян абилил. ТӀадаб бугила гъосда гьединан баян абиз. Гъо чара гьечӀолъиялъул дибирасул рагӀи къабул гьабуларила, жинца мугъчӀвай гьабулеб жо баян гьабичӀогун, жинца гьадинан хӀукму абунин абиялдалъун гъосул гъоб рагӀи къабул гьабуларил. ولو طلب الخصم من القاضي الفاسق تبيين الشهود التي ثبت بها الأمر لزم القاضي بيانهم وإلا لم ينفذ حكمه. ДагӀбадулас тӀалаб гьабунани Аллагьасе гӀасилъулев дибирасдасан, чара гьечӀолъиялъул Аллагьасе гӀасилъулев дибир тана дибирлъун. Гьанже дов жинде дагӀба барав чияс тӀалаб гьабулеб буго гъов Аллагьасе гӀасилъулев дибирасдасан, жододалъун амру, иш чӀарал нугӀзал баян гьарейин абун, Заидги ГӀумарги иш гъов, яги цогидал иш гъол абун. Гьел баян гьарейин абун тӀалаб гьабураб мехалъ, гъов дибирасда тӀадаб букӀунел Аллагьасе гӀасилъулев дибирасда гъол нугӀзал жинца баян гьаризе. ГьаричӀонанани, гъов Аллагьасе гӀасилъулев дибирас гьабураб хӀукму бихъанхъуларил. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца хӀакъаб битӀараб жо ккозе, батӀулаб жо, мекъияб жо жибго тезе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.